Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugünkü haberim Türkiye'den geliyor, daha doğrusu İstanbul'dan geliyor ve başlığımız bugün şöyle. Sahte altın, sahte et derken İstanbul'da ortaya çıkan akıl almaz skandal. Değerli izleyiciler, lütfen haberimi sonuna kadar izleyin. Bütün bilgileri alın. Sizler de lütfen bu konuda mağdur kalmayın. Ve hemen haberime geçiyorum. Deprem riskiyle karşı karşıya olan İstanbul'da yapı güvenliğini tehdit eden sahte beton tehlikesi giderek artıyor. Sultan Gazi'de yer alan 13 katlı bir binada kullanılan betonun hilleli olduğu tespit edildi. Değerli izleyiciler, 13 katlı bir bina söz konusu. 13 katlı, yani 2 kattan bahsetmiyoruz, 13 kattan bahsediyoruz. İstanbul Sultan Gazi'de 13 katlı bir binaya dökülen hazır betonun hilleli olduğu ortaya çıktı. Fiyatların artmasıyla beton dolandırıcılığı da artarken beton yerine ölüm satılır hale geldi. Kimi zaman betonu beton olmaktan çıkartacak kadar çok su kullanılırken, kimi zaman da maliyeti düşürmek için satın alınandan farklı mevzuata uygun olmayan, dayanıklılığı düşük beton dökülüyor. Betonda yapılan hillerin sonucu ise çürük binalar ve yıkılan evler ile hayattan kopan canlar oluyor. Değerli izleyiciler, gerçekten bu konuda çok üzgünüm. Neden? Hepimizin çoluğu çocuğu var, torunlarımız var. Allah korusun diyorum. Yani herhangi bir ufacık depremde işte bu binalar ilk önce çöküyor. Ve canımızdan çok sevdiğimiz insanları maalesef kaybediyoruz. Beton dolandırıcıları 32 yıldır inşaat sektöründe olan müteahhit Adil Güngör'ü de hedef aldı. Adam 32 yıldır bu işi yapıyor. Onu kolay kolay tabii ki kandırmak da kolay değil. Ekol TV muhabiri Ezgi İzgin'in haberine göre 18 Ocak gecesi Sultan Gazi'de bulunan 13 katlı binanın inşaatına dökülmesi için 13 kamyonet beton getirildi. Ancak daha ilk kamyonda hille olduğu ortaya çıktı. Bakın nasıl anlaşılmış. Adil Güngör normalde 15 dakikadan fazla süren beton dökümü sadece 4 dakika sürünce dolandırıldığını anladı. Tabi 15 dakika sürmez. Su gibi akıp gidiyor. 4 dakikada işi bitirmişler. Müteahhit Adil Güngör dökülen sahte betonu kayıt altına aldı. İddiaya göre şikayette bulunacağını söyleyince firma geri adım attı. Adil Güngör, en kolay hırsızlık yapılacak iş betondur. Ne kadar su bastığını kim nereden anlayacak? Ancak betondan iyi anlamanız lazım. C-45 beton döküyorum, C-25 dozajında beton gönderiyor bana. Şantiyenin içini çek pasla temizledim. Çek pas nasıl temizler betonu? Sözleriyle yaşadıklarını anlattı. Değerli izleyiciler, çek pasla beton temizlenir mi? Betonu kırman lazım. Hilleli beton denetimden geçiyor. Uzmanlara göre Türkiye'deki her iki inşaattan birinde beton reçetesine uyulmuyor ve hilleli beton kullanılıyor. Ve bunlar acı gerçekler değerli izleyiciler. İşte o zaman ne oluyor? Depremde evler çatır çatır yıkılıyor. Beton dolandırıcılığı her geçen gün artarken alınan numunelerin yapı denetim firmalarının onayından geçebilmesi ise dikkat çekiyor. İkili ilişkiler devreye giriyor. Peki kime güveneceksin ki? İnşaat mühendisi Batuhan Bakar, ülkemizde %50 oranında beton döküm esnalarında maalesef ki reçete dışında su ekleyerek dayanımsız beton oluşturuluyor.
Yani betona haddinden fazla su basıyorlar. Dayanımsız beton eşittir çürük bina demektir. Bu betonun doğru olması için doğru reçetede hazırlanması gerekiyor. Su, kım, mıcır ve çimento yüzdeliği yapı denetim firmasının sahibi ile mevcuttaki şantiyenin sahibi birbiriyle akran olmuş oluyor. İkili ilişkiler devreye giriyor. Projede yeri olmayan beton sahada oluyor. Beton hillesinin önüne geçilebilmesi için yapı denetim ağının, şantiye ağının çok güçlü olması, proje müelliflerinin çizmiş olduğu statüş projeye göre uygun iş yapılması gerekiyor. İfadeleriyle hilleli betonun önüne geçilebilmesi için yapılması gerekenleri aktardı. Değerli izleyiciler, maalesef biliyorsunuz geçen sene değil 2 sene mi oldu? Çok can kaybettik. Hepsinin Allah rahmet eylesin diyorum. Binlerce insan depremde öldü ve Murat Bozdağ o gün bugün gerçekten, değerli izleyiciler bana kızmayın ama Türkiye'de olduğum zaman, bir binada yattığım zaman gerçekten korkuyorum. Herhangi bir depremde bu bina sağlam mıdır, sağlam değil midir? Yani insanın bu sefer güvenci de kalmıyor. Yani hiç fark etmez. Avrupa'dan gidip Türkiye'de mi o gece kalıyorsun veyahut da Türkiye'de mi yaşıyorsun? Türkiye'de yaşayanlar her gün, her gece orada. Bütün ömrü geçiyor. Ondan sonra biliyorsunuz ki ben Bursalıyım. Bursa olsun, İstanbul olsun, İzmir, Çanakkale, bu bölgeler deprem tehlikesi zaten var, deprem bölgesi. İstanbul'da da büyük bir deprem olmuştu. Ve hatırlıyorum çocukluğumda izine gittiğimiz zaman 4-5 haftalığına gidiyorduk. O 4-5 haftada muhakkak 1-2 kere şöyle bir sallanma oluyordu. Artık geceleri oluyor muydu bilmiyorum. Tabii çocuktuk o zaman, uyuyorduk. Çocuk olmasan ne fark eder? Büyük olsan da hafif sallanmayı fark etmezsin diyorum ben. Tabii çok sallanırsa o zaman fark ederiz. Değerli izleyiciler, uzun lafın kısası. Biraz evvel dediğim gibi herkesin çoluğu çocuğu var. Torunlarımız var. Onlar düştüğü zaman, dizini acıttığı zaman bile içimiz yanıyor. Peki bu çürük binaların, sahte betonlarla yapılmış binaların altında kaldığı zaman, canını kaybettiği zaman biz ne olacağız? Bizim canımız... benim aklımın köşesinde onlar. Değerli izleyiciler, yorumlar açık. Ama her seferki gibi lütfen hakaret etmeden, küfür etmeden, İnşallah bu sahte beton konusunun önüne de yakında geçilebilir diyorum kontrollerle. Daha fazla kontroller olması lazım. Cezalar da daha yüksek olması lazım. Başka türlü herhalde bu iş olmayacak. Değerli izleyiciler, fazla uzatmak istemiyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin, sıhhatınıza dikkat edin, sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.